Ebbar uggúa maiyafuaye moloi sábore hoódde, "Moloi sáb ze, onottú ekkán hotá fusár gorí faijjum né?" Eén hoiyaré moloi sábe hoódde, "Ki fusár goríbi de ózi? Fusár gor." Eén hoiyaré maiyafuaye hoódde, "Añárar cómaizor máze endilla ká, morotfuaindóre hár dhoilla azadi diya asé. Morotfuainde ziyán mone hoó yían gorí fare, zikká mone hoó íkka zai fare, ziyán mone hoó yían hoói fare. Ítararé honókiye mana nogoré. Kintu maiyafuaindóre kiyólla yían nogoríc, uán nogoríc, ikká nozaic, ukká nozaic, hotát hotát máze mana goré." Eén hoiyaré moloi sábe áñciyóre hoódde, "Ózi, tui honódin luwár gudam deikkós né? É luwár gudamor máze gorom, sórot, lait, din luwá ínin fori táke. Kintu luwá ínin hóraf ói nozagói. Luwá ínor dam ó homi nozagói. Toi morotfuain hoóde íin ó endilla cómaizor máze. Toi yá ekkán cúnar duanot ai. Cúnar duanot zailé dekíbi de, abbe agottú uggúa dhoóñr baccú, toi bade cóñço baccú, toi bade yá cóñço, toi bade yá cóñço, éçe bútor recómor hol loiyóre cúndor goríyoré zotton gorí aijjé dé uggúa sossa fatte híra. Híra íbaré ediggín zotton gorí kiyólla laikké dé eén hoilé duainnaye hoói fare dé, híra íbar máze zodi ekkiní gorí dak lage, híra íbar ar honó kimot notáibou." Isalamor máze maiyafuain hoóde íin endilla, gorom máze foór goré, hírar nan sossa ká. Ekkiní gorí dak lái bóli íbar ar íbar femilir honó dam notáke, beggín céc ói zagói. Maiyafuain ar morotfuaindór bútore forok óilde yían. Moloi sábor hotágin maiyafua íba ar maiyafua íbar fúañti zedúggun yían máze manúic accíl, beggúne sáf sáf gorí buzí faijjé. Onorá e hotágin onorár bóinaindóre ar zíaindóre hoibá. Ítarar bútore yó zodi endilla zanibót táile zani fare fán. Onoráttun añár bídhiyogin fosón lailé sabskraib gorí rakíba, zeéñtte bídhiyo tulí éñtte onorár hañsé foóñse goi fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.